Bu adise, qadimiy zamanlarda, Qırımda yaşağan insanlar daa mücizelerge inanğan vaqıtları olıp keçti. Allah Taalâ olarğa dünyanıñ eñ tılsımlı ve eñ mühteşem köşelerinde doğmağa qısmet etti. Ya qız sabır etip, meni beklermi? Başqasına sevda olmaz ekenmi? Menim olacaqsıñ. Bu semiz topal bey epimizni horlay. Gerday hanımız İstanbul bağçalarında daa biraz keyflenip yürse, bizim ürmetimizni coyar. Qasevetlenmeñ, efendim, alacaq cevabıñıznı üç künde alırsıñız. Diqqatnen diñleñiz, quvançlı haber! Bir kimseniñ şeyini almağa günah. Baba! Olar içün atta bu kiçkene balalar qasevet ete. Demek, böyle olğan edi.